emveni kwePentecost. Inkonzo yethu iyaqalisa ephepheni 104 eincwadini zenkonzo. Inkosi mayibe nani. Yibongeni inkosi. Makubongwe uThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Usuka kuThixo ezulwini, uxole ebantwini bakhe emhlabeni. Nkosi Thixo kumkani wasezulwini, Thixo ngibawo ongamandla onke, siyakunqula, siyakubulela, siyakubonga ngenxa yobukhulu bozuko lwakho, Nkosi Yesu Kristu, okuphela konyana kayise. Nkosi Thixo, mvana kaThixo, wena ususa isono sehlabathi, senzele inceba. Wena uhleli ngasekunene koyise, yiva umthandazo wethu. Ngokuba nguwe wedwa ongcwele, nguwe wedwa oyinkosi, nguwe wedwa ophezu konke, Yesu Kristu nomoya oyingcwele, ebuqaqawulini bukaThixo uyise. Amen. Masithandaze. Thixo ongamandla onke, ekuchileke kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto, hlambulula ingcinga zenhliziyo zethu ngokusiphefumulela ngomoya wakho oyingcwele, size sithandane ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokulifaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. Nkosi yiba nenceba, Kristu yiba nenceba, Nkosi yiba nenceba. Lithembekile ilizwi lifanelwe ukwamkelwa konke, lokuba uKristu weza emhlabeni ukuba asindise aboni. Masivume izono zethu. Thixo ongamandla onke, bawo wethu wasezulwini, siyakuquka sivuma ukuba sibonile ngetyala elilethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangakho esithe asakwenza, ngenxa yonyana wakho uKristu inkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngenhlalo entsha, kuzukiswe igama lakho. uThixo ongamandla onke oxolela bonke abaguquka ngenyaniso, makabe nenceba kuna, nixolele izono zenu anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kukonke okulungileyo, nigcine ebomini obunaphakade, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandaze. Icollector namhla bawo sozinceba ngenhlungu zonyana wakho, wenza isixhobo sokufa okulihlazo,
ukuze ibe indlela yobomi bethu, yenza ukuba sizukise umnqamlezo kaKristu, ze sivunyiswe uva inhlungu ngenxa yakhe ohleliye lawula nawe nomoya ingcwele uThixo emnye ngonaphakade. Amen. What a privilege indeed this morning that I can share God's word with you based on the first reading for today. But before I speak into the reading for today, I'm reminded of my role model by the name of Charles Gordon. In his book, The Choices You May Make You, he says, a friend of his once asked Karl Barth, the famous theologian, what was the most important truth he had ever learned or read or even said to himself. After a few minutes of reflection, he answered, Jesus, I quote, Jesus loves me. This I know, for the Bible tells me so. That is where our true value lies. We are loved and accepted by Jesus. I think this is what South Africa needs at this time, where love is not so evident in many areas of our lives. There is so much pain, so much hate, and so much brutality. South Africa needs the sacrificial love which is displayed in the first reading for today. In Genesis chapter 22, verse 1 to 14, we find the demonstration of Abraham's love for God. We also find the display of Abraham's fear of the Lord. In Proverbs chapter 9, verse 10, the word of God says, the fear of the Lord is a beginning of wisdom. Abraham feared God because he did not withhold from God his son, his only begotten son, in Genesis chapter 22, verse 12. He was prepared to sacrifice his only begotten son for the love of God. As the collect for today states that God's love stands from generation to generation. Similar kind of God's demonstration of his love is displayed in the Gospel of John chapter 3, verse 16, where it says, for God so loved the world. God loved the people whom he created. As a result, he took a decision to sacrifice his one and only son for each one of us. But his son had to perish on our behalf so that we may live eternally. The Word of God states clearly in Paul's letter to the Romans chapter 6, verse 23, which is one of the readings for today, as he says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Thank you, Lord, for sparing us through your Son. Our love for God must be seen to be impacting those who are around us. The word of God in the Gospel of Luke chapter 10, verse 27 says, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind.
and love your neighbor as yourself. What is my demonstration of my love for God? Even in our giving, I guess, the love of God needs to be expressed through our giving, through our sacrificial giving, through our deposit of our skills into the kingdom of God for His glory. We need to understand that this demonstration of love does not just end with God, but also embraces the neighbor. In other words, we offer our love to God and to those that are around us in many ways and as per need. One can ask a question this morning: who is your neighbor? And who is my neighbor? Who is your neighbor? The collect for today encourages us today to open our hearts to hear God's word, that we may seek Christ's presence in everyone we meet. In other words, the collect for today implies that everyone we meet is our neighbor. In our neighbor, we need to seek Christ's presence. I pray, even as I end this short message, that we also distance ourselves by saying that not in our name all the deaths that are happening in our country in this day and age. As men, we need to say not in our name, as we hear a lot about the gender-based violence in our country. May God help us to love God and to serve God and to love His people and protect His people. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen.
Masithandaze. Sisebenzisa umthandazo C. Masithandazele unqulo nobudlelwane obomeleleyo phakathi kwethu noThixo. Sithandazele uthando oluzinzileyo phakathi kwamakhaya nezihlobo zethu naselizweni ngokubanzi. Simbulele uThixo ngabefundisi abasalusayo nabasinakekela ngokudla komphefumlo nangeli xesha singekho ezinkonzweni. Simbonge uThixo ngobulumko nomonde awuphe abo bancedisana nabefundisi ngokusasaza ivangeli ngobuchwepheshe bale mihla. Singabalibali abachatshazelwe nabathinteleke ngenxa yalesi sifo secorona. Sibakhumbule abo bahaqwe ligciwane le-HIV and AIDS, ababanakekelayo nemindeni yabo, abagulayo nabaneemfuno ezahlukeneyo. Bawo, singabantwana bakho. Umoya wakho uhleli ngaphakathi kuthi, nathi sikumoya wakho. Wena sive ngokuba ngumoya wakho othethayo ngathi xana sithandaza. Bawo, ngothando lwakho oluzinzileyo, uyayazalela indalo yonke. Siphe imvula ezaneliselayo zezilimo zethu. Bawo, waphefumlela abaprofeti bakudala. Yenza ukuba ikerike yakho ivakalise ngokuthembekileyo ehlabathini inyaniso yakho. Nkosi Yesu, wabathuma abapostile ukuba bazenze abafundi zonke iintlanga. Sikelela oobhishophu beliphondo, ngakumbi uVicar General Ndabezinhle Sibisi kunye noThabo uArchbishop wethu nabo bonke abefundisi. Nkosi Yesu, ngenxa yakho amadoda nababhinqileyo ashiya konke alandela wena. Wabize abe maninzi akukhonze kwimibutho yezibhambathiso nakubufundisi obumiselweyo bekerike yakho. Wathandazela ikerike yakho ukuba ibenye. Wamanye onke amaKrestu ukuze ihlabathi likholwe. Wazidiliza iindonga ezisahlulayo. Benze abantu belilizwe bahlale ngoxolo nangemvisiswano. Usifundisile ngompostile wakho uPawulos ukuba sithandazele ookumkani nabalawuli. Sikelela ulondoloze bonke abasemagunyeni.
waphilisa ngokuchukumisa kwakho okuphilisayo nangelizwi lakho. Baphilise abagulayo, ubasikelele abo balungiselayo. Walwazi uthando nenkathalo yekhaya lasemhlabeni. Hlala nabasebenzi abangamagoduka neentsapho zabo uzikhusele. Wena uvulayo kungavali namnye. Bavulele amasango obukumkani bakho abafe bengazivanga iindaba zakho ezilungileyo. Bawo, thina siyazi ukuba wena ulungile, nokuba uyabeva abo bazibika kuwe. Siphe thina nabantu bonke oko kusilungeleyo kanye ukuze sikuzukise ngonyana wakho uYesu Kristu inkosi yethu, ohleliyo elawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Masilungiseleleke ukwemukela ngokomoya. Zolani ke ngoko nazi ukuba mnandi uThixo. Nkosi, thulisa onke amazwi enhlizweni yami kube ngokwakho kuphela. Ibonge inkosi mphefumulo wami, ungazilibali zonke izinywe zayo. Ngakho-ke nangaso lesikhathi ungasho lamazwi ngena enhlizweni yami Nkosi Jesu, ngena enhlizweni yami Nkosi Yesu, ngena enhlizweni yami Nkosi Yesu. Sondelani ke nizokwamukela umzimba wenkosi yethu Jesu Kristu awunikelela nina negazi lakhe alophisela nina. Mamukeleni ezinhlizweni zenu ngokukholwa nibonke. Khasini 128 inkuleko kanye nesibusiso. Ulelani inkosi ngokuba ilungile. Thixo ongamandla onke ophakade, siyakubulela ngokusonda kwakho ngezimfihlakalo ezingcwele, umzimba negazi lenyana wakho, umsindisi wethu Yesu Kristu. Nangosigcina ngobabalo lwakho size emzimbeni wenyana wakho olibandla lawo onke amakholwa. Sincede ukuba sizingise njengamalungu aphilileyo abobudlelwano obungcwele. Size sikhule sinothando nentobeko ngokwentando yakho ngaye uYesu Kristu inkosi yethu, ohleliyo elawula kunye nawe nomoya ingcwele, emnye uThixo ngokunaphakade. Amen. Asithandaze kanye sithi, bawo ongamandla onke, sizinikela kuwe sibe lidini eliphilileyo sikuye uYesu Kristu inkosi yethu. Sithume kulo ihlabathi ngamandla kamoya ingcwele ukuba siphile sisebenze ukubonga nokuzukisa. Samukele isibusiso. Uxolo lukaThixo ogqitha konke ukuqonda, magcine inhliziyo nengqondo zenu nimazi nimthanda uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Ithi insikelelo kaThixo ngamandla onke uyise unyana nomoya ongcwele ibe phakathi kwenu ihlale nani ngonaphakade. Amen. Phumani ke ngoxolo nithande nikhonze inkosi egameni likaKristu. Amen.